aquí con Ricartus. Hola. Y os voy a enseñar cómo solucionar un error bastante común en Minecraft. Bueno, aparte os dejaré el canal de Ricartus en la descripción. Bueno, suele pasar en algunos ordenadores con el Premium y con el no Premium. Os saldrá la ventana que estáis viendo ahora mismo en la pantalla. ¿Vale? Para solucionarlo con Windows XP tenéis que hacer lo siguiente. Bueno, volvemos en nada y os lo explicamos.